Samir Debbarma to first time ya chini borokno akromon khlaimani. Bini bukhuktwi kok kokmani abo chini Tipra Mothani thani bindu matra effect wngya. Je kok sanai abo bini thani sabo effect wngo. Bo bini mindset bahai, bini uansukmani bahai abo lukuni thani bo porichoi ri rwmansi hai se. Chini media bondhu jeswk phano B team da sai tong, A team da sai tong, BJP ni buphayung da hin tong, abo bai chini kunu ase jaiya hinwi ang uansukha. Greater Tipraland ni mungwi Tiprasani je manthaino solution khaina bagwi khlai thang tongmani. Obono se bo B team hwnwi jodi bini bwkhao mindset khlai bo saklai mano hwnkhe, je o media wngya kha ba bono je instruction rwi tongnai, je instructor wngya kha ba je media bai involve tongnai rok, je bishes khe Kok Tripura channel bai, borokni mindset bahai abo Tripura ni lukurok srai srai sai manwi thangkha hai ma tongo. Tabuk central o BJP tongo, chini dabi manani bagwi BJP bai tok cholina nangnai, kok salaina nangnai, ekta table achuklaina nangnai. Tai bole to nwng B team wngwi thangya na. Without any measurement nwng muchungtwi saka, nwng je kunu babe je kunu kok sai tongkha, abo khai baseless wngjago ang hai se. Tripura ni itihaso obono first time je kwthar assembly ni o je table o kasalaiwi objection rwlaimani ba protibad janoklaimani, aborok ki birodhi dolni biruddhacharon ya diba? Being opposition leader hisabe Tipra Motha kahamno performance khlai tongo. Ar obono jodi nwng sei piyaj ni dam barimano twi nwng simino kok saya, abo hwnkhe ang mani nai maya hai se. Nini jodi negative thoughts tong hwnkhe, negative chintadhara nwng tong hwnkhe, buini positive no twi nukya wngwi thang. Je media chwngno protibad khaya, kunu samung khaya hwnwi je samani, nwng protekta samungni pesone chinta khlai naidi, uansugwi naidi, abo ki nini uansukmani, nini thinking da negative wngkha, na ki kubui kubui da borok samung khlai wngkha, nwng nai naidi. Chwng assembly o birodhi party wngwi achukmani koi mas wngkha ba? Ei koyekta maso jebabe assembly no kampi rwkha, Tripura ni itihas o bai kunu somoi wngya. Nwng ekta issue twi le nwng bahai khe kok sai mankha ba? Entire issue no nwng nahar naidi. Tiprasa wngtwtwi Tiprasa ni bagwi kok sai tongo, entire rajyo ni bagwi kok sai tongo, nwng obono uansugwi naidi. Aswk khe khlai tongmani pore bo nwng sai tongkha je opposition party kunu kok saya. E to abo nini mindset. Nwng tamo uansukha Tipra Motha no twi, ebong ki nwng da Tipra Motha ni bagwi ekta kichu controversy create khaina nai tongkha na tamo? Ang to buji mali, abo bosoi sichinai.